Dydd Gwyl Dewi hapus! Dydd Gwyl Dewi hapus! Croeso i'r Saith Selen yn Wrecsam a chroeso arbennig i Robert Arwyn. Iawn Arwyn, felly y cwestiwn cyntaf wrth gwrs, pa gân wyt ti wedi ddewis i ddechrau'r noson? Wel, dwi wedi bod yn meddwl pryn fysa'r gorau gychwyn, a dwi'n teimlo rwan bod wedi dewis yn hollol anghywir. Ond y gân dwi wedi ddewis, mae allan o sioe gerdd o'r enw Plas Du. Sioe nes i sgwennu ryw 20 mlynedd yn ôl, yn 2002. Ac mae'r Plas Du yn blasty yng Ngogledd Cymru. Perchenog y plasty ydy dyn o'r enw Mr Cadwalir. Os da chi'n gwneud anagrams, newidiwch y llythrennau rownd Cadwalir Dracula. Right? Mae teulu Mr Cadwalir yn dod o Transylvania. A mae yna bethau od iawn yn y selar. A pan mae noson dywyll, a'r cloc yn taro hanner nos, maen nhw'n dod allan a creu giamocs. Ond, hen fo iawn ydy Mr Cadwalir. Y rhai fi ddeu hynna, oherwydd fi heno ydy Mr Cadwalir. Ac mae'n henyn iawn yn y bon, a dim ond weithiau. Dim ond weithiau pan mae'r lleiad yn llawn. Mae o'n teimlo rhyw ias ymhlas du. Felly dyma ni. Watch out, Mr Cadwalir. Fe magwyd yn credu, mae tywysog yn os oeddwn i. A phan gliwn y bleiddiast yn ido, fe byddwn yn ateb ei chri. Ac i mi wading o'r ffenol yn aml un y peth sydd yn siŵr. Mae'r cwlwm yn dyn yn anatod, mae gwaed yn dewach na dŵr. Plas Du, mae'r enw yn enyn atgofion o'r dyddiau a fi. Mae lleisiau'n hindeidiau i'w clywed rhwng muriau Plas Du. Dwi'n rhan o'r gorffennol, dwi'n teimlo'r ias ymhlas Du. Does neb wyr fy nghyfrinach, mae'r hanes I gyd o dan glo. Ynghyd o dan lwch y canrifoedd, yn ofn yn seleri y côr. Mae pawb yn deud, Mr Cadwalir, ond tydio'n garedig yn glen. Ond dwyddan nhw ddim fod na ddiafol yn llechu dan gysgod y wen. Plas Du, mae'r enw yn enyn atgofion o'r dyddiau a fi. Mae lleisiau'n hindeidiau i'w clywed rhwng muriau Plas Du. Dwi'n rhan o'r gorffennol, dwi'n teimlo'r ias ymhlas Du. Mae bywyd yn hunlle ar brydiau, mae lleisiau'n fy mhen nos a dydd, ac mae'r ysfa yn gryf ar adegau. I weiddi dwi am fod yn rhydd o Plas Du. O Plas Du. Dwi'n rhan
Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Dylwn ni ddeud gyda llaw mae yr unigryw Hywel Gwynfryn sgwennodd y sgript a geiriau i'r sioe Plas D. Diolch yn fawr. Gwych. Wel, ti di recordio llawer o ganeuon dros y blynyddoedd, wrth gwrs, a mae llawer o ganeuon di cael i recordio gan lawer o bobl, a da ni'n mynd i glywed dipyn am hynny, wrth gwrs. Ond, be oedd y gan gyntaf gafodd i roi ar feinil, mae'n debyg, ia? Ia, hen dro feinil oedd i bryd hynny. Dwi'n mynd yn ôl i tua, wel, nes i sgwennu'r gan yn 1984, a mi ddoth i allan ar feinil, ar recordiau sain yn 1985, a hynny gan yr hyfryd Eirlys Parry. Oedd Eirlys Parry a Trisgell wedi cynnal noson yn ardal Rhuthun, ac ar ddiwedd y noson dyma Eirlys Parry'n deud, neud i sgwennu can i fi. Ac o'n i'n meddwl, dwi rwan in love. Gymaint in love. Dwi wedi gollwng yn sbectol. A o'na neb cyn hynny rioed wedi gofyn i mi sgwennu can iddyn nhw. Felly, ges i eiriau drwy'r post gan I gŵr, Geraint Ecli, a dyma mynd ati i ysgrifennu'r gan nesaf. Ond doedd gen I ddim piano. O'n i'n byw mewn fflat uwch ben siop Trebor Hughes, bryd hynny yn Rhuthun, ac o'n I wedi trio prynu piano a thi fyny heibio'r fflat cynta, ar y llawr cynta, ond nath i'n cweit gwneud y grisiau i'n fflat i. Felly tata piano, a un penawn Sul ges I fenthyg piano yn yr Wyddgrig gan yng Nghymdar. A mi es I fanno, a fanno nes I sgwennu'r gan. Nesta yma, os da chi'n gwybod ti, mae groeso chi mynd o'i fewn. Enw'r gan ydy Yfory. Mae gwaith y dydd wedi darfod, mae pawb wedi dweud ffarwel. Bydd loitran eto am amser, i'w chwilio a chwalu am sbel. Ond Yfory daw a hael unwaith eto, ac yn hael y dydd dofar daith, a dreu wenau fy nghariad, goleuni fy serch ar y daith. Dim ond noson, Yfory fe fyddaf yn ôl. Yn ôl yn dy wenau, yn ôl yn dy freichiau, Yfory fe fyddaf yn ôl. Rob henof ym mhen ar obennig, a meddwl amdana ti. Daw'r nos a thi yn agosach, a swyn fy nos ydw I ti. A heno cafeddwl amdanat, yng ngwelydd yng ngwesti pell, a byddaf Yfory yn ôl yn dy gwmni, carcharor yn rhydd o'i gell. Dim ond noson, Yfory fe fyddaf yn ôl. Yn ôl yn dy wenau,
Diolch yn iawn. Diolch yn fawr. Ac o'n i'n falch iawn o glywed pobl yn canu. Mi gewch chi gyfle nes ymlaen, iawn? Diolch yn fawr. Reit. Wel, yn 2008, mi nath Robert Arwyn, os nad ydych chi'n gwybod, dod i sylw rhyngwladol. Achos, roedd na gan oedd e wedi sgwennu wedi mynd ar y CD The Priests, iawn? A mi ath o i ben yr siartiau clasurol mewn llawer o wledydd. Felly, dyda hanes, sut oedd hynna i ti? Dwi dal yn meddwl bod angen i rywun ymhinsio fi ddeud ydy hyn wedi digwydd i hogyn bach, dwi dal yn hogyn bach, efo fi ddim, da chi'n gwybod beth dwi'n meddwl, i hogyn bach o dal y sarn yn y ffrinanlla. Yn 2005, ges i gomisiwn i sgwennu gwaith coral ar gyfer yr Eisteddfod Genedlaethol, Eryri, a dyma nhw'n deud Bryn Terfel fydd yr unawdydd, a mi feddylis i, mi fysa Bryn Terfel yn gwneud Llywelyn ein lliw ola da, tywysog ola Cymru. Ac felly mi nes i sgwennu gwaith am Llywelyn a'i wraig Elin y de Montfort, a mi wna gor hefyd yn canu. Ond mi laddwyd Llywelyn yn 1282 ger Cilmeri, ger Afon Irfon. Mi garwyd i benno i Lundan mwyn i'r Saeson wneud hwyl am ben y Cymru yn fanno, a mi gladdwyd i gorffo yn Abati Cwm Hir. A tra o'n i'n darllen amdano fo, mi sylweddolais i bod yr mynachod gwynion yn yr Abati wedi canu requiem, offeren iddo fo. A dyma fi'n meddwl, mi fyswn ni licio sgwennu Benedictus, Agnus Dei, Kyrie, a pethau felly oherwydd o'n i'n hoff iawn o wrando ar requiems clasurol. Ac felly sgwennis i Benedictus. A rhyw chydig flynyddoedd wedyn, dyma na gynhyrchydd recordio o Lundan yn cysylltiad ei bod o wedi clywed recordiad Bryn Terfel ar Rhys Meirion o'r ddeuawd Benedictus, a bod o isio rhoi ti ar CD clasurol, The Priests. Ac mi ddoth allan yn 2008 a mi hitiodd y siartia, a dwi dal yn cael negeseuon o Portugal, Sbaen, yr Eidal, sawl gwlad yn dweud bod nhw'n licio chanu, bod yna gor yn ei chanu. Hyd yn oed yn ddiweddar o na eglwys yn rwla eisiau gwneud trefniant ohoni ar gyfer clychau'r eglwys. Dwi rioed i gael hynna'n flaen. Beth bynnag, stori hir oedd honna, ond y gan, Benedictus, dyma ni. Fedra i ddim canu deuawd efo fi fy hun mae gen i ofn. Felly rhaid chi ddychmygu bod Bryn Terfel a Rhys Meirion yn sefyll yn fanna, neu bod The Priests yn sefyll yn y bwncw. Ond beth bynnag, dyma'r fersiwn offerynol.
Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wel, mi nes di sôn am Bryn Terfel. Rwan, mae Bryn Terfel wedi canu llawer o dy ganeuon ti, yn enwedig i fi pan nath o ganu Anfonaf Angel, un o'r caneuon enwoca mae Arwyn wedi sgwennu. Felly, be di hanes y gan yma? Wel, comisiwn oedd casgiad o 6 o ganeuon. Comisiwn gan fy hen ysgol i, Ysgol Dyffryn Nanlle, ym Mhen y Groes. A dwi'n meddwl mae'r flwyddyn oedd 2008. A pan ddoth y comisiwn, oedd gyda fi rhwydd hyn i feddwl be oedd y testyn y caneuon ac i ddewis y geiriau. A dyma'r prifathro ar y pryd yn dweud mae yna un unawd yn mynd i fod yn ganol y 6 o caneuon yma, a mae yna fariton byd enwog yn mynd i chanu hi. Wel, am rhaid i fi gesio pwy oedd hwnnw, oherwydd mi oedd Bryn Terfel hefyd yn ddisgybl yn ysgol Dyffryn Nanlle fel fi. Ond ddim cweit rhywun pryd. Oedd o'n Form 1, reit 11 oed pan o'n i'n gwneud fy lefel A. Felly mae yna dipyn o wahaniaeth mewn oedran, dwi'n siŵr gyn i bod o'n dalach na fi bryd hynny hefyd. Ond stori arall di honno. Beth bynnag, tra o'n i sgwennu'r casgiad o 6 o ganeuon i'w perfformio gan gor yr ysgol, partion yr ysgol ac ati, dyma edrach drwy'r bocs geiriau sgynno fi'n tŷ. A mi ffendis i'r geiriau Anfonaf Angel. Oedd Hywel Gwynfryn wedi sgwennu 6 mlynedd cyn hynny. A di hanfon nhw i'r mwyn i mi a fo gael trio Can i Gymru. Mi oeddwn ni wedi gyrru rhywbeth i fewn i Can i Gymru. Be bynnag oedd y gerddoriaeth, nes i rioed sgwennu fo lawr, o'n i'm yn cofio be oedd o wrth lwc. Digwyddodd na ddim byd yn Can i Gymru yn amlwg, felly mi oedd y geiriau'n dal yn y bocs, a dyma sbio yn nhw tro hyn, a pan ddarllenis i nhw tro yma, dyma nhw'n ynghyffwrdd i, a mi ddoth y gan mewn 20 munud, Anfonaf Angel. Ond y stori tu nôl i'r gan ydy, mae yna lot yn meddwl bod ti am achub bywydau, ond rhywun stori ramantaidd ydy, a dwi'n licio rhyw ganeuon sopi sentimental, da chi'n gwybod. Mi oedd Hywel Gwynfryn yn ffilmio cyfres deledu dramor ar Dyfeic, oedd hi henwi. A tra oedd o yn mynd o un gwesti i westi arall dramor efo'r criw ffilmio, dyma yw Raigo oedd yng Nghaerdydd yn deud wrtho fo, dyma Ania yn deud wrtho fo, dwi'n siŵr bod ti'n cael modd i fyw. A dyma fo yn deud, na, mae'n unig iawn sti byw allan o dy ges o un gwesti i'r llall, a dyma hi'n deud, gwranda, na i anfon angel i edrych ar dy ôl di. Felly dyma ni, Anfonaf Angel. Mae hymian hwyr y ddinas yn fy neffro. Am eiliad rydw i'n credu dy fod yno. A chlywaf law isel, dy lais yn galw'n dawel. Anfonaf Angel i dy warchod di. Anfonaf Angel i dy warchod heno. Anfonaf Angel i'th gysuro di. Mae sŵn dy lais yn ddigon i chwalu'r holl amheuon. Anfonaf Angel ata ti. Ac ambell waith yng nghanol berw bywyd, rwy'n teimlo'n unig ac yn isel hefyd. Ond pan wyf ar fy nglunia, fe wel
olaf drwy fy nagra, a chofio'r geiriau ddwedais wrtha i. Anfon a fy angel i dy warchod heno, anfon a fy angel i'th gysuro di. Mae sŵn dy lais yn ddigon i chwalu'r holl amheuon, anfon a fy angel ata ti. Ti yw'r angel sydd yma'n wastadol, yn gofalu amdana, lle bynnag y byddaf. Ti yw fy angel warcheidiol. Rwy'n cofio'r geiriau ddwedais wrtha i. Anfon a fy angel i dy warchod heno, anfon a fy angel i gysuro di. Mae sŵn dy lais yn ddigon i chwalu'r holl amheuon, anfon a fy angel ata ti. Anfon a fy angel i dy warchod heno, anfon a fy angel i'th gysuro di. Mae sŵn dy lais yn ddigon i chwalu'r holl amheuon, anfon a fy angel ata ti. Anfon a fy angel ata ti. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Mae hwnna'n un o fy hoff ganeuon ni, gen ti. Dwi wrth y modd efo hi. Wel, felly, wyt ti wedi sgwennu caneuon i rywun o dy deulu di o gwbl? Wel, mae gen i ddau o blant. Ac pan oedden nhw tua 7 oed a 5 oed, sydd dipyn o flynyddoedd yn ôl erbyn hyn, efallai, mi nes i feddwl, mi fysa dda sgwennu caneuon i blant. I mhlant i ganu neu unrhyw blentyn i chanu. Ac felly dyma benderfynu, wel, dyna ti sgwennu, ac oedd eisiau sgwennu geiriau i ddechrau ni. Wel, mae hwnna'n hen job i fi, mae'n rhaid fi gyfadda. Dwi'n mynd da iawn am sgwennu geiriau. Mae well gyda fi dderbyn y geiriau a gweithio arnyn nhw. Ond gan bod fi sgwennu rhywbeth yn benodol i'r plant, o'n i'n meddwl am eu diddordeba nhw. Ac mae Guto y mab yn mad am beldroed. Diolch di newid dim mewn 20 mlynedd a mwy. Ac felly oedd rhaid i fi sgwennu can am beldroed, a dwi'n gwybod, dwi'n cysau peldroed, dwi'n gwybod dim byd am beldroed. Ond mi oedd Guto mynd i chwarae pel bob bora Sadwrn, chwarae peldroed bob bora Sadwrn, hefo'r hogia mawr yn Rhuthun. Oedd o'n 5 ar y pryd. Ac oedd o'n dod adran, da ni di sgorio gol, da ni di sgorio gol. Ac felly oedd rhaid i fi sgwennu can o'r enw sgorio gol. Lle dwi'n dechrau efo geiriau a fi'n andall dim byd? Wel, mi nes i brynu papur newydd. O'n i'n gwybod digon i droi i'r tudalennau cefn. A'r geiriau welis i, gol, sgorio, penalty, referee, cic, wel, geiriau Cymraeg i gyd bod y papur y Saesneg. Felly dyma fi'r rhestru nhw hefo'i gilydd a meddwl am Guto'n dod adran deud da ni di sgorio gol. Ac enw hon ydi sgorio gol. Mae na gyffro ar y teras, mae na floeddio yn y dorf. Mae y gêm beldroed ymlaen.
Mae na gicio ac anelu, mae na seithi am y gol. Mae y gêm bel-droed ymlaen. Da ni di sgorio gol, da ni di ennill y gêm. Ni di'r gorau yn y byd. Da ni di sgorio gol, da ni di ennill y gêm. Ni di'r gorau yn y byd. Mae na refari a chwiban, mae na benalti a chosb. Mae y gêm bel-droed ymlaen. Mae na daro'r post a methu, mae na sgorio ambell gol. Mae y gêm bel-droed ymlaen. Da ni di sgorio gol, da ni di ennill y gêm. Ni di'r gorau yn y byd. Da ni di sgorio gol, da ni di ennill y gêm. Ni di'r gorau yn y byd. Yeah! Diolch yn fawr. Wel, dwi'n mynd i ofyn cwestiwn i'r gynulleidfa rwan. Iawn? Oes na rhywun arall wedi bod mewn rhagbrawf Steddfod yr Urdd a chlywed y gân yna'n cael ei chanu 20 o weithiau? Elen? Dwi wedi bod, a erbyn y diwedd, swn i wedi gallu canu hi yn fy nghwsg. A dim fi oedd yn canu, y plant oedd yn canu, wrth gwrs. Ond mae'n gan gret. Felly, nes ti ddeud bod gen ti ddau o blant, ti di sgwennu can i'r llall? Do. Wel, nes i sgwennu, oedd sgwennu i Elan yn lot haws oherwydd oedd Elan, mae'n ferch, ac yn ei lot o ddiddordeba. Oedd hi'n dweud, dad, ni di sgwennu can am gi, ni di sgwennu can am hyn, ni di sgwennu can am seren. Oedd gito mond pêl-droed, so on am dewis neu gwaith. Felly, ond dwi'n cofio ni'n darllen straeon am y dreigiau. A straeon am... Wel, dim straeon, ond o gynnon ni faner Cymru hefyd yn y tŷ pan oedd Elan yn fach. A mi feddylis i, a dwi'n gweld bod na faner Cymru tu nôl i mi fan hyn, mae na draig goch yma na. Meddyliwch am y faner. Mae gynnon ni'r gwyn, mae gynnon ni'r gwyrdd, a mae'r draig yn y canol. Be sy'n ni dal hi fyny yn y canol? A'r stori nes i greu i Elan oedd, wel, mae'r ffaith bod hi'n y canol yn dibynnu ar faint o Gymraeg sydd yn cael ei siarad. Felly, os oes yna ddim digon o Gymraeg, mae'r draig yn mynd i lithro. Felly dyna oedd yn ofn mwyaf fi. Be fysa'r hen draig goch, mae'n cyrraedd y gwylod, hitio'r llawr. Ac o'n i'n meddwl fysa'n faner, od iawn yn bydde. Felly, can y draig ydi enw hon, a mae'r draig yn drist oherwydd mae hi'n poeni bod na'm digon o bobl yn mynd i siarad Cymraeg. Felly, dyma chi can y draig. Mae popeth ar ben, rwy'n teimlo'n ddigalon, mae cur yn fy mhen. Sôn am drieni, ni wn beth a ddaw, diflannodd yr heilwen ac mae'n teimlo fel glaw. Ar ôl i'm syrthio i lawr o fy maner, baner gwyrdd a gwyn oedd yn chwifio fan hyn. I'r ddraig, un goch, dwi'n enwog drwy'r byd, yn symbol o Gymru, yn falchder i gyd, rwyf yn ddraig go arbennig, i'm dewis fel hyn, i sefyll yn goch ar baner gwyrdd a gwyn. Heno, gofynaf i chi, i neidio i'r adwy ac ateb fy ngri. Rhaid sefyll yn dalog beth bynnag a ddaw. Rhaid estyn eich dwylo i'm codi o'r baw. Am rhoi yn ôl i sefyll
ar fy maner, baner gwyrdd a gwyn sydd yn chwifio fan hyn. Fi di'r ddraig un goch, dwi'n enwog trwy'r byd, yn symbol o Gymru, yn falchder i gyd. Rwyf yn ddraig go arbennig i'm dewis fel hyn, i sefyll yn goch ar baner, baner gwyrdd a gwyn. Fi di'r ddraig un goch, dwi'n enwog trwy'r byd, yn symbol o Gymru, yn falchder i gyd. Rwyf yn ddraig go arbennig i'm dewis fel hyn, i sefyll yn goch ar baner, baner gwyrdd a gwyn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Dwi'n gwybod yn iawn bod ti'n hoff o sioeau cerdd, yn enwedig o sgwennu nhw i'r Eisteddfod Genedlaethol. Felly ti wedi gwneud nifer ohonyn nhw ers Eisteddfod Genedlaethol Rhyl yn 1985. Iawn. Felly, mae'r gan nesaf yn dod o sioe gerdd wahanol. Iawn. Mwyn Yfory. Gafodd ei sgwennu ar gyfer Eisteddfod Meirion yn 1997. Felly, pam wyt ti wedi dewis hon? Wel, mae gen i feddwl o'r sioe hynny, Mwyn Yfory, ges i'r cyfle i weithio gyda'r diweddar Derek Williams a'r prifar Penry Roberts, a oedden nhw wedi sgwennu llwyth o sioeau cerdd efo cwmni theatr Maldwyn. Ond pan ddoth y Steddfod i Meirion, ges i'r cyfle o gyfansoddi'r gerddoriaeth. A mi o'n i'n nerfus. O'n i'n nerfus ofnadwy cyfarfod y ddau. O'n i'n teimlo fel bod fi'n cael audition i'r X Factor neu rhywbeth felly, oedd o'n ofnadwy. Y gan arbennig yma, nes i fersiwn a chwarae fo iddyn nhw, a dyma'r ddau yn ysgwyd i penna a dweud na, di hwnna'n iawn. Nes i ofyn beth eisiau newid, a be ges i nôl oedd dechrau eto byswn ni. Felly mi nes i wneud fersiwn 2 a cyfarfod nhw yn Ysgol y Gader yn Olgella. Chydig fisoedd wedyn, hefo mwy o ganeuon, a dyma'r ddau, mi nes i gyflwyno'r gan, a gan feddwl dwi wedi chael i wan, a dyma'r ddau yn ysgwyd i penna eto, a dweud na, di hwnna'n iawn. Ac fersiwn 3, dwi'n mynd i ganu chi heno, ond mi nath nhw'n neud i fi feddwl o ddifri am ynghaneuon, ydy'r alaw wedi dal ystyr y geiriau. Felly o hyd ac o hyd, a dwi dal yn nerfus wrth gyfansoddi rwan, dwi'n meddwl, be fysa Derek a Penry meddwl o hon? Ond oedd o'n beth, oedd yn bwysig iawn i mi, bod nhw wedi gofyn y cwestiwn a di deitha fi a mynd yn ôl ag ail ddechrau, o na neb rioed wedi deud hynny fi o blaen. Dwi'n meddwl sy'n neb di wneud wedyn, chwaith. Ond, ia, can serch ydy hi o'r enw Dygaru o bell. Ac mae rhaid mi gyfadda, mae hon yn un o'n ffefrynnau fi ar ôl rhai 3 chynnig ar ei sgwennu hi. Felly, dyma ni Dygaru o bell. Dwi wedi byw, dwi wedi gweld y byd. Gwasgu oes i ddyddiau byth gofiadwy, gweled poen a theimlo angerddloes. Heb deimlo gwres y freuddwyd anweladwy, ond yno ti fe welais o baith. A chyfle nawr am fywyd gwell, ac nad wyt ti'n sylweddoli, fe gerais di o bell. Tyrd ata fi, fe geidir y byd i gyd, yn fy llaw cei brofi nwyd fy nghariad.
gwir baradwys fydd ein bywyd ni. Heb wybod beth yw angen na dymuniad, ond yno ti fe welais o baith. A chyfle nawr am fywyd gwell, ac nad wyt ti'n sylweddoli, fe gerais di o bell. Mi brofais ddoe heb weld y fory'n dod, oer ni myd a dyddiau dyr anobaith. Gweld blynyddoedd unig o fy mlaen, ond heno cafym doddi yn y dyhafiaeth, ond yno ti fe welais o baith. A chyfle nawr am fywyd gwell, ac nad wyt ti'n sylweddoli, fe gerais di o bell. Ond yno ti fe sylweddolais, a chyfle nawr am fywyd gwell, ac nad wyt ti'n sylweddoli, fe gerais di o bell. Fe gerais di o bell. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wel, da ni yng nghanol wythnos gwyl ddarllen amdani, am bod hi'n wythnos dydd Gwyl Dewi. A felly, mae rhaid i mi ofyn cwestiwn arbennig iawn i ti. Dy waith di, da ni'n gwybod amdana ti fel cyfansoddwr, ond oedd gen ti yrfa arall fel llyfrgellydd. Falle bod pawb ddim yn gwybod hyn. Felly, sut oedd ti'n llwyddo i wneud y ddau beth ar unwaith? Mi oedd o'n anodd ar brydia, ond o'n i eisiau bod yn lyfrgellydd ers pan o'n i tua 40 oed. O'n i wrth fy modd efo llyfrau, a dwi dal wrth fy modd efo llyfrau. Dwi'n darllen llwyth. Mi es i fewn i'r gwasanaeth llyfrgell. Nid yn unig oherwydd y llyfrau, oherwydd mae llyfrgelloedd a staff llyfrgell yn delio hefo pobl drwy'r adeg hefyd. Ond o'n i'n hoffi pobl, a mi o'n i'n hoffi llyfrau, ac o'n i'n teimlo bod sefon le fyswn i'n licio cael yn faes, fyswn i'n licio cael gyrfa yna fo. Felly, oeddwn i'n cyfansoddi yn y amser sbar ar ôl i'r plant fynd i'w gwlau pan oedden nhw'n fach. Ac pan o'n i'n fengach, mi oeddwn i'n cyfansoddi hyd at ryw 1 o gloch, 2 o gloch bora. A wedyn llwyddo mynd i gwaith erbyn 9. Mae tra'n gwneud hynny rwan, ond dyna fo, mi oedd o'n braf tra o'n i'n gallu, ynde. Felly, ia, dwi'n hoffi darllen, dwi'n gwneud rhywfaint o waith rwan o hyd i'r cyngor llyfrau yn fusol hefyd. A be di dy hoff lyfr di? Cwestiwn ofnadwy anodd. Mae o'n gwestiwn anodd ydy. Mae yna rhain gofyn mi weithiau beth ydy dy hoff gan, a mae bron yn fatha cwestiwn pryn ydy dy hoff blentyn. Diolch yn deg na di. Lla'n gofyn hynna. Ond, ffaid. Ond, hoff lyfr. Yr un sydd wedi gwneud argraff fawr arna i'n ddiweddar ydy, mae yna 2 cyfrol gan awdur ifanc o'r enw Alun Davies. A dwi'n licio llyfrau detectif neu llyfrau llofruddiaethau, datrys a dirgelwch. A mae gynnu fo 2 nofel. Dwi'n newydd arllen y 3ydd un. Felly mae gynnu fo Ar drywydd llofrydd, Ar lwybr dial. A mae'r un dwi'n newydd ddarllen, dwi wedi anghofio mae'r enw newydd mynd allan o meni, ond mae'r 3 am gymeriad a hanner o'r enw Taliesin, a fo sydd yn datrys y dirgelwch.
Ma nhw'n gret, darllenwch nhw, Alun Davies ydy'r enw, ma nhw'n werth i darllen. Ond dwi'n licio nofela John Alwyn Griffiths hefyd, ysgwennu nofela detectif ar y dderchog. Ond os di'n Gymraeg, rhowch i mi ddarllenau o. Rwan, ti am fynd yn ôl i fyd y sioeau cerdd efo dy gan nesaf, Cana o dy galon. Felly, pam wyt ti wedi dewis hon? Mae'n gan fynd am dyfreiddwyd, mynd ar ôl dy uchelgais. Mae allan o'r sioe pwy bia'r gan, oedd yn stori rhyw fath o... wedi cael ei sefydlu, neu i'w seilio, dylwn ni ddweud, wedi cael ei seilio ar X-Factor, neu Wow Factor oedd yr un Gymraeg bryd hynny. Comisiwn athrawon bro ysgolion Sir Ddinbych oedd o ar y pryd, ar gyfer plant blwyddyn 5 a 6. Fel bod nhw gyd yn yr ardal Rhuthun yn dod i nabod i gilydd drwy gyfrwng y Gymraeg cyn pontio i'r ysgol uwchradd. Ac felly pam oedden nhw'n 11 am mynd i'r ysgol uwchradd, oedden nhw gyd yn nabod i gilydd. Felly Robin Llwyd a Bowain nath y stori a'r geiriau, a mae pawb yn cystadlu i fod yn seren bop, seren rock. Ac felly, da ni'n mynd drwy'r holl gwahanol ganeuon, a mae'r niferoedd sy'n cystadlu mynd i lawr ac i lawr, i lawr ac i lawr, tan mae yna 3 ar ôl yn y rownd derfynol. Mae gennym ni James, mae gennym ni Bobby, a mae gennym ni Gweno. A di Gweno ddim yn siŵr pryn mae'n licio ora. James neu Bobby? James efo'r swagger, right? Jacket ledar, Bobby'n swyl. Mond i eneth o'r nagos at Bobby, mae o'n cochi, mae'n methu cael ei eirio allan a... Beth bynnag, yn ystod y sioe, mae Gweno yn gweld James, yr un efo'r jacket ledar, yn rhoi cildwrn, rhoi chydig o bres i'r beirniaid, ac felly, reit, mae o'n hadid, dydy. No way, dos a ddim ffordd mae'n mynd reid i chalon iddo fo, felly mae'n mynd at Bobby a mae'n deud, dos i'r gysadleuaeth yna, a cana o dy galon fel na chanodd neb erioed. Felly, dyma hi. Cana o dy galon, fel na chanodd neb erioed. Cana fel ehedydd yn canu uwch y coed. Teimla'r hyn ti'n ganu, a theimla pob un gair. Cofleidia pob un nodyn, a'i droi fel olwyn ffair. Ac mhob gair ti'n ganu, mhob un gair o'r gan, mae miloedd o enfysau a mil o berlau man. Ti bia'r gan a'i halaw, ti bia'i churiad hi, ti bia hael y fori sydd yn y fy nghalon i. Cana o dy galon, fel na chanodd neb erioed. Cana fel ehedydd yn canu uwch y coed. Ti bia'r gan a'i halaw, ti bia'i churiad hi, ti bia hael y fori sydd yn y fy nghalon i. Cana o dy galon, fel na chanodd neb erioed. Cana fel ehedydd yn canu uwch y coed. Ti bia'r gan a'i halaw, ti bia'i churiad hi, ti bia hael y fori sydd yn y fy nghalon i.
beibiau hael y fori sydd yn y fy nghalon i. Diolch yn iawn. Diolch yn fawr. Wel, da ni wedi cyrraedd y gan ola. Mae'n drwg yna i ddeud. Ond mae'n gan arbennig iawn. Rwan, mae'r gan yma'n bwysig iawn i bobl sydd wedi dysgu Cymraeg a sydd yn dysgu Cymraeg. A'r gan ydy byw fyddi Nant Gwytheirn. A dwi'n gobeithio bod rhai o'r gynulleidfa yn gwybod y gan ac ella'n mynd i ganu efo ni o bosib iawn. Felly, pam a phryd nes ti sgwennu'r gan yma? Dwi'n meddwl bod ni'n mynd yn ôl i'r flwyddyn 1987. Felly mae yna lot yn ôl, dipyn go lew o flynedd yn ôl. Ac comisiwn ges i gan ymddiriedolaeth Nant Gwytheirn i roed chwedl Rhys a Meinir, chwedl Nant Gwytheirn, i'w throi hi yn sioe gerdd, hefo Robin Llwyd a Bowain. Felly Robin nath y sgript, Robin nath y geiriau, a Fina nath y gerddoriaeth. Ac mae'r chwedl Rhys a Meinir yn seiliedig, mae'n hen stori'n amlwg yn chwedl, ond mae yna felltith yn cael ei rhoi ar Nant Gwytheirn gan 3 mynach. A'r un cyntaf di cheith neb i gladdu no. Yr ail un doedd priodas ddim yn mynd i ddigwydd yno. A'r drydydd un, y drydedd felltith ydy bod na ddim dyfodol i Nant Gwytheirn. A da chi'n mynd nôl yn ôl i cyn amser. Ac wrth gwrs, yn y sioe, mae popeth yn dod yn fyw ar y diwedd. A bryd hynny, mi oedd y ganolfan iaith wedi'w mabwysiadu yn Nant Gwytheirn, ac felly y gan yn cloi y sioe, byw fyddi Nant Gwytheirn. Gwych. Daeth herio'r dynged, mae marw fyr hi. Daeth bywyd eilwaith i'n arnau ni. Yn antiwn gobaith, a bryr heniaeth, byw byddi eilwaith ni. Byw byddi Nant Gwytheirn, yn heri ni, yn heri'r estron, yn falmi'r galon. Byw fyddi di, byw fyddi Nant Gwytheirn, yn heri ni, yn heri'r estron, yn falmi'r galon. Byw fyddi Nant Gwytheirn. Mae'r wawr yn to